Vendedór Taibesi deside sai husi merkadu laran, hodi fa'an sasán iha estasionamentu tanba merkadu laran fatin la sufisiente. Durante ne'e, governu liuhusi ekipa konjunta kompostu husi Ministériu Obras Públikas, Autoridade Munisípiu Dili, servisu hamutuk ho Komandu Polísia Munisípiu Dili, akompaña ho Polísia Militár ne'ebé lideradu husi SEATOU, hasai vendedór sira ne'ebé fa'an sasán iha espasu públiku sira iha kapitál Dili, hodi ba merkadu Taibesi no Manleuana. Daudaun ne'e, maioria vendedór iha merkadu Taibesi la hetan fatin atu halo negósiu tanba fatin kloot. Tanba ne'e vendedór fa'an obralan no modo iha Taibesi, uza fatin estasionamentu hodi fa'an sasán. Ami mós hatene katak fatin terminál ne'e fatin estasionamentu ba transporte kareta motór ne'e para fatin. Maibé iha barak fa'an sasán iha merkadu laran. Ami vendedores barak mak la iha hetan fatin iha merkadu laran. Entaun, komu ami hanesan sai mai fa'an. Maluk sira merkadu laran la sai mai fa'an mós tanba sira-nian sasán produtu lokál sira-ne'e mak la hola. Sé tempu mak hanesan loron leten hanesan hadau jam 6 ba leten. Hanesan seguransa sira hanesan sai servisu, ami tama. Se sira duni ami halai. Sábadu domingu mós hanesan ami hadau ohin, hanesan ami fa'an, hanesan be fa'an halai, fa'an halai hela. Ya, ami hakarak rasik la iha ema ida autoridade dehan ami atu fa'an. Kuandu bá? Seguransa sira bá. Fa'an tanba be iha ida rua fa'an iha laran ne'e mós sira hakarak mai atu hotu hadau malu. Autoridade Munisípiu Dili mós koordena ona ho Governu Sentrál liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria, hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál, atu hadi'a merkadu Taibesi no Manleuana, hodi fasilita vendedór sira iha kapitál Dili, no tuir dadus ema 4000 mak halo negósiu iha merkadu Taibesi. Abraão Amaral, GMN.